Ayan na, patay na. Nahuli niya daga, laruan pa. Patay na. Patay niya na, patay na. Laruan niya pa. Minin! Lapat eh. Min! Tapos 69 size. Sa ito, bali size yan eh. So, kanina patograhan tapos pahinga. Mata mo, lumuluha-luha na, oh. Sugat-sugat ng mata. Parjak ulo. Parjak ulo. Ano yan? Ulo lang. Ulo lang. Kabla lang.